Amen. Skulu vit biðja saman? Takk, Harri Jesus, fyri at vit kunnu syngja tær lovsong og við okkara varrum og hjørtum lyfta títt navn høgt. Og eg biði, Harri, um í dag, at um onkur er her í dag, sum enn ikki hevur boygt seg við títt navn, at tú vilt opna hennara og hansara hjørtu at síggja, hvør tú ert, og vera drigin av tínum hjarta og geva sítt lív til tín. Takk fyri prædikaran, og takk fyri framíhjárættin at fara ígjøgnum hesa bókina nú í yvir eitt ár. Og eg biði, Harri, sum vit koma til endan við hesar báðar síðstu talurnar, at tú vilt hjálpa okkum at enda væl. Amen. Fleiri hava sagt við meg, at tað verður áhugavert at hoyra meg tosa um at blíva gamal. Men eg havi biðið ein annan ungan mann koma at hjálpa mær at tosa um at blíva gamal. Hann er eitt lítið sindur eldri enn eg. Eg fari at introdusera hann um eina lítla løtu. Eg sat í symfoniorkestrinum í gjár. Vit høvdu nýggjárskonsertina. Og í steðginum til seinnu konsertina, so fór eg at heilsa upp á ein mann, ein eldri mann, sum hevur verið partur av Føroya Symfoniorkestri frá fyrsta degi. Og áðrenn tað, so hevði hann sjálvandi spælt violin í nógv ár. Og í gjár sat hann út millum áhoyrararnar. Og eg fór til hann og segði við hann: "Kriplar tað ikki í tær at sita í orkestrinum? Og hevði tú ikki ynskt, at tú vart ein partur av okkum?" Og hann svaraði soleiðis, at alt í mær ynskti at vera her, men fingrarnir klára ikki at fylgja við longur. Tí hann er blivin gamal. Og hjartað er her, viljin er her, men likamið, serliga tá tað kemur til teir skjótu 16. og 32. partarnar, sum violinarnir so ofta spæla, so klára fingrarnir ikki at fylgja við longur. Og tað er ein góð mynd, haldi eg, av at játta og at erkenna, at man blívur gamal. Eg las onkur sitat um hetta her at blíva gamal ígjøgnum vikuna. Onkur segði soleiðis: "Øll ynskja at liva leingi, men eingin ynskir at blíva gamal." Og tað er ein paradoks í okkara samfelag, er tað ikki? Ein annar segði soleiðis: "At blíva gamal, tað sleppur tú ikki undan, men at blíva vaksin er sjálvboðið." Hetta var gott eisini. Onkur annar segði soleiðis: "Loyndarmálið við lívinum er at doyggja ungur so seint sum møguligt." So man kann síggja lívið upp á allar møguligar mátar. Eg fari ikki at tosa í dag um at blíva gamal, tí at eg føli ikki, at eg eri so gamal enn, og eg føli ikki, at tað er nóg relevant fyri meg at fara at hugleiða um tað. So tað, sum eg fari at gera nú, er tað, at eg fari at lesa tekstin í hesi fyrstu versini í 12. kapitli í Prædikaranum. Og so havi eg fingið pápa mín, Zacharias Zachariasen, at koma at tosa við meg um tað at blíva gamal. Pápi er ein sovorðin persónur, sum eg haldi, at her passar væl til, at loyndarmálið er at doyggja ungur so seint sum møguligt. Tí at pápi, hann er ein eldri maður í dag, men hann uppførir seg sum ein fantastiskan, frískan, ungan mann, og tað er fantastiskt at vitna tað. Men hann kemur at tosa um sínar royndir við okkum, um tað at blíva gamal, og serliga út frá hesum her tekstunum, sum vit fara at tosa ígjøgnum í dag. Prædikarin, og tað er kapittul 12, Og eg fari at lesa hann ígjøgnum og bara hava nakrar stuttar viðmerkingar til ymiskt sum eg lesi, bara fyri at útleggja tekstin, so vit skilja hesa myndataluna, sum prædikarin brúkar. Hugsa um skapara tín á ungdómsdøgum. Hatta endaðu vit við í seinastu talu. At hugsa um, sigur ein høvundur, betýðir at handla aktivt fyri ein annan. Tað vil siga tað sama sum at tann, sum eg hugsi av, blívur ein natúrligur, stórur partur av mínum lívi. So tá ið prædikarin sigur, "Hugsa um skapara tín," so sigur hann ikki bara, "Og forrestin, hugsa um hann av og á." Tað er ein innbygdur, natúrligur partur av mínum tankastrukturi, at hava skaparan við í mátanum eg hugsi, mátanum eg livi uppá. Tað er tað, sum hann sigur. Áðrenn hinir óndu dagar koma, og árini nærkast, sum tú fert at siga um, tey líka mær ikki. Er nakað amen her? Hvussu eru tey árini? Prædikarin fer at lýsa tey fyri okkum í hesum fylgjandi versunum. Eg skal bara lesa tey, og so fáa pápa upp her so skjótt sum møguligt. Vers 2. Hvussu síggja óndu dagarnir út? Áðrenn sól og ljós og máni og stjørnur verða fjald í myrkri, og skýggini koma aftur eftir regni. Her hava vit ljós og myrkur, kontrastin. Og hetta er mynd av, at lívsneistin, ella lívshugsjónin, fer, og alt byrjar at blíva myrkt, og man orkar ikki so væl longur. Og henda her vendingin, tá hann sigur her beint, at skýggini koma aftur aftan á regnið er farið. Tað er nakað, sum ikki eigur at henda. Tá ið regnið er farið forbí og skýggini eru farin, so eigur tað at blíva ljóst. Eigur tað ikki? Men tá man blívur gamal, so er tað sum um at tá ið eg føli, at tað eigur at blíva klárt aftur, so blívur tað ikki klárt. Man orkar ikki væl longur. Onkur hevur sagt, at tað betýðir at fara inn í mjørkan hjá summum. Tá ið árini koma, man byrjar at blíva dementur, og í ringasta føri Alzheimers kemur inn, og lívið blívur bara ein svartur skýggi. Eg veit ikki, um tú sá leikin Sangur í mjørka. Hann var um tað. At man ikki kennir síni kæru longur, man ikki kennir sínar umstøður longur, og man er í einum tilveru, hvar man ikki er førur fyri longur at samskifta. Vit nógv hava fólk nær okkum, sum eru í tí beint nú. Vers 3. Tá ið teir ristast, sum halda vakt yvir húsið. Eg havi nakrantíð sæð gomul fólk, sum royna at skriva. Eg minnist báðar ommurnar hjá mær hava í sínum eldru árum givið mær brøv. Og tá eg hyggi at teimum brøvum, so sær man á handskriftini, hvussu hendurnar ristust, tá ið brøvini vóru skrivað. Og tað er myndin. Man blívur gamal, og man klárar ikki væl at stýra pennin longur. Og onkur hevur sagt, at kanska er hetta her eisini eitt bíbilskt dømi um Parkinsons sjúkuna. Hendurnar ristast. Og hinir sterku menn kropna. Menn, sum tú sært í besta aldri, sum hava rættan rygg og eru væl bygdir, krøkjast ella bogna nú saman, tí at teir stóru muskulstrukturarnir í likaminum, niður gjøgnum ryggin og niður í beinini og búkurin, hoknar. Og man byrjar at spakuliga at hokna saman. Tá ið tær, ið á kvørnini mala, gevast, tí tær eru ov fáar. Veit tú, hvat hatta sipar til? Hatta sipar til tenninar. Tær, ið á kvørnini mala. Men tær eru blivnar ov fáar. Tí eg havi ongar tenn longur. Tað er myndin, sum hann hevur av at blíva gamal, við tenninar vikna. Eg kann ikki eta allan mat longur, tað blívur meir og meir flótandi, ella meir og meir bleytt, inntil tær forlornu tenninar koma í, og so víðari. Tað er myndin av eini kvørn. Og myrkt er vorðið teimum, ið út um vindeygað hyggja. Hvat er tað? Tað er sjónin. At man byrjar at missa sjónina, at man byrjar ikki at síggja so væl longur. Tað byrjar við at fáa lesibrillur uppá, men so knappliga so er tað ikki bara at taka tær av, tí at nú er tað eisini at síggja langt burtur, sum eisini er farið, og eyguni fara meir og meir. Vers 4. Tá ið báðar útdyrnar verða læstar, tað er hendan og hendan. Báðar útdyrnar verða læstar, og ljóðið frá kvørnini minkar. Eg hoyri verri og verri. Men so er tað ein paradoksur, sum ikki ljóðar, og so tað ljóðar ikki harðari enn spurvurin letur. Er tað ikki eitt paradoks? Ofta sum eg tosi við eldri fólk, at tað, ha? Ha? Hvat sigur tú? Og man má tosa hart og týðiliga. Men tá ið tey sova, so vakna tey av tí minsta ljóðinum. Tað er ein mynd sum ein spurvur bara letur ljóðið ljóða frá sær uttanfyri, og tey støkka upp úr svøvni. Tí tey sova so lætt, og tey vakna so lætt á miðjarnátt. Tað er myndin, sum Sálomon hevur her av einum eldri persóni. Og allir teir, ið syngja, verða lágmæltir, og tað er sjálvandi stemman, sum byrjar at fara. At tann kraftiga stemman, sum man hevði fyrr, hon blívur henda her veika og milda og spakuliga stemman, sum man lurtar væl eftir fyri at hoyra. Ein gamal maður, ein eldri kvinna, orkar ikki so væl at rópa longur. Tá ið ein stúrir fyri hvørjari brekku. Eru summi av tykkum bangin fyri at fara upp trappurnar her longu í dag? Hasar trappurnar, tær eru nokk so tungar í trondini. Nógv betri at taka elevator. So er myndin av, at man hyggur at eini brekku, og man hugsar um, at handan brekkan fyri, tað følist sum um tað var so fá ár síðan, tykist so tung at ganga í dag. Hasar trappurnar, orki ikki longur. Tað er ein fyritøka at fara upp á loft í song. Fjallatúrar. Tað er langt síðan farið. Og ræðslur lúra á vegnum. Tað er óttin fyri at fara út, óttin fyri at ganga í hálku, og kanska serliga óttin fyri, tá ið musklarnir í beinunum fara at ganga oman brekku, og man ikki orkar so væl meir. Óttin fyri at detta. Og mandlutræið blómar. Tað fáa mynd av mandlutrænum. Mandlutræið. Hvat meinar hann við her beint? Hvat halda tit, hann meinar við? Mandlutræið blómar. Fyri tey, sum hava hár, altso. Síggja tit? Myndin, sum hann brúkar her, er tað, at hárið blívur grátt, hárið blívur hvítt. Myndin av, at nú byrjar tað at síggjast, at man er blivin gamal, og gott sløkkja tað aftur. Ja, takk. Og kapersberið missir kraftina. Tað er, at potensurin fer. Og sexdrivið og alt tað, men ikki bara tað. Tað sipar eisini til sansirnar. Sansurin at lukta, sansurin at smakka, sansurin at føla. Tað er ikki líka sterkt longur, sum tað plagdi at vera. Nú, tá ið menniskja fer avstað til æviga bústað sín. Og hvat er ofta tað síðsta staðið, eitt menniskja, sum blívur gamalt, endar her á jørð? Fleiri doyggja heima. Men vit kenna væl í okkara landi til, at tey gomlu enda á einum røktarheimi. So enda tey á sjúkrahúsinum, kanska, viss tey ikki doyggja á røktarheiminum. Og síðan á kapellinum. Og síðan í samkomuni ella kirkjuni. Og so sigur hann, og hinir syrgjandi longu ganga á vegnum og bíða. Hatta er jarðarferðin. Hatta er túrurin út í kirkjugarðin. Og tá eg tosi við eldri fólk, so siga tey ofta, at tað eru meira og, ella fleiri og fleiri jarðarferðir, eg gangi til. Tað er sum um, at eg bara gangi og bíði, inntil næsta jarðarferð verður, tí at tær blíva alt fleiri og fleiri, og øll tey, sum eg kenni rundan um meg, fara. Tað er tað, sum Sálomon myndar fyri okkum her. Og so sigur hann vers 6, áðrenn, og tað sigur bara aftur til vers 1, áðrenn hinir óndu dagar koma, minst til skapara tín. Áðrenn silvurstrongurin slitnar og gullskálin brotnar, minst, ella hugsa um skapara tín. Silvurtráðurin og gullskálin, las eg onkustaðni, at tað hevur við oljulampur at gera, sum hingu í einum silvurtráði niður í loftinum, og ein gullskál var sett á oljulampuna sum ein lampuskermur, sum lýsti ljósið út. Og tá ið so hesin her tráðurin slitnaði, datt oljulampan niður á gólv, og alt fór í sor. Og sama myndin er um kelduna og krukkuna. Áðrenn krukkan sorar sundur við kelduna, og kjólið fer í sor og dettur niður í brunnin. Myndin er her, at tú koyrir krukkuna niður í ein brunn, og so hevur tú kjólið fyri at fáa krukkuna, sum er bundin í eitt band, niður í brunnin, upp aftur, so tað er ikki so tungt at. Og dagurin kemur, tá ið tað handtakið og tað alt saman systemið fer um koll. Las onkustaðni, at onkur samanber tað við tveir lívstráðir í lívinum. Eitt er silvurstrongurin, sum sipar til endamálsstrongin við lívinum, og hin strongurin, bandið, er lívstráðurin í lívinum. Og onkur hevur sagt tað soleiðis, at tað er ein skandala, at fólk verða pensjoneraði síðstu 60 ára aldrinum. Og okkara samfelag er so samanskrúvað, at so skulu tey bara gevast at liva og ongan týdning hava longur og verða ikki spurd um ráð og verða ikki tikin inn á sama máta sum tey hava blomstrað áðrenn. Og her er tað, at endamálstráðurin í lívinum sløknar. Eg havi ikki endamál longur. Tað er ikki brúk fyri mær longur. Og so skjótt sum eg missi tað í lívinum, so er bara spurningurin um tíð, inntil lívstráðurin eisini slitnar. Máttu vit tí vera ein samkoma sum, og tit, áðrenn vit vita av, so eru vit øll gomul. Áðrenn vit vita av. At vit vera ein samkoma sum veruliga leggja eftir at søkja vísdómin frá teimum, sum eru eldri enn vit. Og geva teimum eitt pláss og eitt rúm, ikki bara í samkomuni, men heila tikið í ríki Guds, at tæna Harranum líka til tey doyggja. Tað er tað, sum hann sigur við okkum. Og so sigur hann í vers 7: "Og dustið fer aftur í moldina og verður, sum tað var áður." Hatta er skapanarsøgan vend á høvdið. Fyrsta Mósebók 1 og 2. Gud gav lív, og úr moldini skapti hann menniskja. Her verður tað vent aftur og verður mold aftur. Men eg elski tað her síðsta, sum hann sigur. Og til tí hann hevur tikið hesa myndina, sum vit hava av Gudi, at Gud undir fáfongdini skínur ígjøgnum og minnir okkum á, hvør hann er. Og Sálomon hevur tikið tað inn í sítt lív og sigur: "Men andin fer aftur til Gud, sum gav hann." Tit, sum hoyra Harranum til. Hetta er ein stutt tíð, vit eru her. Men eg síggi, at her lívið, sum á ein ella annan máta at gera okkum klár til at møta honum. Og andin verður tikin aftur til Harran. Eg gevist her, og eg fari at bjóða pápa mín, Zakaris. Eg sigi vanliga, tá eg tosi við pápa, pápi. Eg sigi ikki Zakaris og alt tað so ofta, so eg havi lyst til at geva pápa mín eitt ordiligt klapp. Vælkomin. Takk fyri tað. Nú hopi eg ikki, at tú fer at gera eina kanning av eygunum og oyrunum og øllum hjá mær. Man kann so hvussu siga tað. Pápi hevur hvussu hár. Tað havi eg ikki. Men takk fyri, at tú komst. Tað er ein forrættur. Grundin fyri, at eg ynskti at biðja teg koma í dag, er tí, at tá eg hugsaði um, hvønn kann eg biðja, sum er gamal? Hvussu gamal er pápi nú? 80 ár. 80 ár. Er tað ikki ótrúligt? 80 ára gamal. Sær út, sum hann er onkustaðni mitt í hálvtrýssunum. Men eg hugsi um hetta her, at tú hevur eina veldiga lívsroynd. Og á onkran máta so hevur tú eisini megnað, og tað eri eg vitni til, at hava eitt ótrúliga eymt og bleytt hjarta. Ofta tosar man um, at tá man blívur gamal, so blívur man kanska eitt sindur beiskur og alt tað. Eg havi ikki sæð tað so nógv við tær. Og eg hugsi um, Nei. Ja. Eg hugsi um at spyrja nakrar spurningar, sum eg haldi kunnu vera relevantir bæði til tekstin, men eisini hetta her at blíva gamal, og hvat hendir ígjøgnum, nú tá pápi hyggur aftur á lívið. So hugsi eg um tann fyrsta spurningin, hesi orðini, sum prædikarin sigur: "Hugsa um skapara tín, meðan tú ert ungur." Og her hugsi eg um, um tú hevði kunnað fortalt í stuttum, hvussu tú komst at hugsa um tín skapara. Og eisini, hvussu tú so hevur megnað at hugsa um hann øll hesi árini. Hvussu ger man tað? Ja, tað er alt av Guds stóru náði. Tað byrjaði við tí, at eg átti eini ómetaliga góð foreldur. Og vaks upp í einum trúgvandi heimi, og átti eini foreldur, sum fóru ígjøgnum svárar royndir, tí at eg var elstur av einum systkinaflokki upp á sjey, og fimm av systkinum hjá mær eru fødd deyv. Og bara 8 ára gomul máttu tey fara av landinum til Danmarkar. Og eg skilti tað ikki tá, tá eg var smádrongur, men síðan tá, og enn tann dag í dag, tá eg hugsi um tað, at senda tveir smádreingir, Hermund og Marna, sum kom aftan á mær, av landinum til Danmarkar í eitt heilt ár og ikki síggja teir aftur. Eg havi ikki orkað tankan, tá eg hugsi um, skuldi eg havt sent Jógvan, ella Jákup, ella Dánjal, ella hinar dreingirnar frá mær so leingi. Tað má hava verið ein øgiliga svár roynd fyri tey, men eg haldi, at tað myndaði bæði lívið hjá teimum og hjá okkum øllum, ja, í heimi okkara. Og tað, sum eg haldi er grundarlagið undir øllum hesum, grundin fyri tað, at tey megnaðu hetta, var tí, at tey í besta aldri, áðrenn eg var føddur, komu til trúgv á Harran Jesus og tóku hetta stóra stigið at fara út í frælsi, koma til trúgv og lata seg doypa. Tað var eitt veldigt stig, sum var ein grundstuðul í teirra og í mínum lívi eisini. Tí líka frá tí eg var lítil smádrongur, áðrenn eg dugdi at ganga, var eg borin í samkomuna til møtir, so í sunnudagsskúla og møtir og so víðari. Og tað er eitt, sum eg ofta havi sagt, at hevði eg nakra grund til at vera beiskur, bæði inn á Gud og inn á tilveruna, so var tað foreldrini hjá mær. Men tey vóru alt annað. Tey kastaðu alla sína sorg á Harran. Og tey vistu, at Gud mátti hava eitt endamál við hesum, at hvørt eftir annað, sum børnini vóru fødd, bara eg og Flóvin, tann næstyngsti av beiggjunum, hava allar okkara sansir. Og tey løgdu tað fram fyri Harran og søgdu: "Harri, tú veitst." Og pápi plagdi ofta at sipa til Móses, tá ið Harrin sendi hann, sum vit lesa í Aðru Mósebók 4, til Farao, til Egyptalands. Og Móses royndi at koma við umberingum og bar seg undan, tí hann dugdi ikki at tala og tosa, hann var óivað stamandi. Men tá sigur Harrin við Móses: Hvør hevur givið menniskjanum eygu? Hvør hevur givið menniskjanum munn, so at tey kunnu tala? Man tað ikki vera eg, Harrin, sum bæði ger dulan og hoyrandi? Og hatta gav foreldrunum hjá mær tryggleikan um, at hetta var Gud fult vitandi um, hann hevði givið teimum hesi børnini. Og eg haldi, at tað var tað, sum bar tey ígjøgnum. Og sum tey prentaðu hetta niður í meg og okkum, líka frá barnsbeini av, so langt eg kann minnast, so hevur tað eisini myndað mítt lív og lært meg at bøkt meg fyri Gudi hvørja ferð, og royndirnar komu inn í mítt lív. Men sum 15 ára gamal drongur kom eg til fulla vissu um, at eg hevði eitt ævigt lív við trúnni eina á Harran Jesus Kristus. Og eg haldi ikki, eg fari inn í detaljur við tí, tí tað er so nógv annað sum. Eg hugsi um, pápi hevur ofta tosað um hetta her, at tú veksur upp í einum systkinaflokki, hvar ikki allir sansirnir eru til staðar. Men so Gud kallar so teg. Ja. Og pápi hevur ofta samanborið tað við sansirnar. Nettupp. Ja. Sum vit hava hoyrt í morgun. Ja. Tá eg var 16 ella 17 ára gamal, tá byrjaði Harrin at virka í mær. Eg kom til Havnar í læru, og tað vóru vekingartíðir í Ebenezer ta tíðina, og Harrin begynti at virka. Og serliga ígjøgnum tveir eingilskmenn, sum komu her, Griffiths og MacGregor. Og nevnir tú tey nøvnini fyri teimum, sum kanska eru eldri enn tit, sum her eru, so var tað ein serlig vitjan, tá ið teir komu til Føroyar. Og tað var fyrstu ferð, eg kendi, at Gud ynskti at brúka mína persónligheit og meg sum ein ungan persón í tænastu síni. Men hvør var eg? Eg var ikki nakað supermenniskja. Eg var ikki nakar eingil. Eg var ein vanligur ungur drongur úr Gøtu. Men sum Harrin virkaði, so kom eg at hugsa um, eg havi upplivað eina veldiga stóra náði, at eg havi fingið allar mínar sansir. Og eg kundi akkurát tað sama verið eitt av systkinunum hjá mær, sum ikki hoyrdu, og verið avmarkaður í hvussu er, í eitt vist mál. Og ígjøgnum tað var tað akkurát sum Harrin sigur: Zacharias, vilt tú ikki halga tínar sansir og títt lív í tænastu míni? Ja. Eg segði ongum frá øllum hesum her bardaganum, sum gekk fyri seg í mínum lívi. Eg fór til Onglands á ein bíbliuskúla, og beinanvegin eg kom har, sá eg, hetta var leiðin, Harrin hevði kallað á meg til og sent meg til, ikki til at fara út á missiónsmarkina, men at fara heim aftur til mítt egna land, tí eg visti, at tað var hópur av ungum, sum brendu fyri Harran, sum einki kendu til missiónsmarkina, og at vísa á tørvin úti í heimi. Og tað var tað, sum var byrjanin til mína tænastu. Eg kom aftur til Føroyar í 61, eg fór í 58 á bíbliuskúla, Brynleif kom árið eftir, og síðani byrjaðu vit virki okkara her í sambandi við Sarepta, og so kenna tit óivað til søguna. Nógv av tykkum hava verið í Sarepta og kanska minnast til Brynleif, og kenna í hvussu er mína søgu, ja, upp og niður í rutsjibananum, sum er farin ígjøgnum lívið. Ja, og tað leiðir meg til, so til næsta spurning, og til áðrenn hinir óndu dagarnir koma. Eg haldi, at tá tú hugsar um tað, so er tað meir enn bara tað, at likamið blívur gamalt. Ja. Teir óndu dagarnir raka okkum alla tíðina. Ja. Og so hugsi eg um, at árini ganga, og tú ert giftur, og tú fært okkum. Ja. Og so upplivir tú tað at vera svikin. Ja. Og fert ígjøgnum hjúnaskilnað. Og alt tað sum er í tí. Og so finnur tú Liz, sum er ein fantastisk signing, eisini fyri okkum, frá fyrsta degi. Men so hugsi eg eisini um, hvussu nógvur kritikkur verður av tí eisini. Ja. Og hugsi um, hvussu nógvir óndir dagar hava á nógvar mátar rakt títt lív, sum sikkurt hjá okkum øllum á nógvar mátar. Og mín spurningur er, tá eg knýti tað at hugsa um skapara tín, hvussu hevur tú megnað, sum vit sita her í dag? Tú ert ikki beiskur. Nei, tað er og tú ert heldur ikki líkasælur. Tað er ofta tvey úrslit av at vera raktur. Antin blívur man grótharður, ella blívur man fullkomiliga líkaglaður. Tú hevur hvørki av hasum her. Hvussu ber tað til? Harrin sendi meg ígjøgnum eina myrka tunnel í 10 ár. Ja. Men longu í barndóminum og í heimi mínum fekk eg eina undurfulla barnlast. Eg kom at kenna Harran sum vin mín, sum tað stendur í Sálmi 25, vers 14. Sum vinur við vin umgongst Harrin tann, ið óttast hann. Og sáttmáli, ella sum tann enska sigur, the secrets, hemmeligheitirnar, loyndarmálini hjá Gudi, vil hann kunngera einum slíkum, sum umgongst Harran sum vinur við vin. Ja. Áðrenn eg sigi meir um tað, so má eg siga, at í ungdóminum fekk eg nógvar ómetaliga góðar vinir, serliga tá eg kom til Havnar. Ja. Tá eg kom upp í sangkórið. Og eg kundi nevnt fleiri persónar, sum tit kenna, ella vita um, sum hava verið mær veldig fyridømir og fyrimyndir. Og tann vinskapur, sum eg havi havt við tey trúgvandi ungu á mínum aldri, og so víðari, líka til dagin í dag, hevur verið ein veldig styrki. Men vinurin yvir allar vinir hevur verið Harrin Jesus. At eg havi kunnað farið til hann hvørja ferð hann hevur bøkt meg niður. Eg minnist, at eg segði eina ferð við Petur Háberg, eina ta myrkastu tíðina í mínum lívi. Eg vildi gjarna tosa við hann og ráðføra meg hjá honum. Tá sigi eg við Petur, tað vísir seg sum, at Harrin fær ikki brúkt meg, uttan hann boyggir meg niður og eyðmýkir meg. Sjálvandi eri eg vanligt menniskja. Eg havi lyndi til eisini at blíva harður og beiskur. Men eg upplivdi tað, at hvørja ferð eg gjørdi meg harðan og beiskan, so blokkeraði tað fyri signingum í mínum egna lívi. Eg fekk ikki biðið, eg fekk ikki lisið, eg fekk einki burtur úr skriftini, tí eg var harður, var beiskur inn á ávísar persónar. Inntil Harrin hevði eyðmýkt meg og bøkt meg niður, sum Dávid sigur, tað var gott, Harri, at eg var eyðmýktur. Tí tá kundi hann lyfta meg úr aftur dustinum og brúka meg. Tí at tað var alt av náði Harrans, at eg var frelstur, at eg hevði allar mínar sansir, øll míni evnir. Og tað stendur í Hebrearabrævinum: "Síggið til, at eingin av tykkum víkur frá náði Guds." Náðin er okkara lív. Vit mugu liva í náðini og av náðini. Og víkja vit frá náði og vilja krevja okkara krøv, so eru vit leverað. Síggið til, at eingin av tykkum víkur frá náði Guds. At síggja, alt eg eri, alt eg havi, tað er av náði tíni, o Gud. Og tað hevur hjálpt mær. Tí at tað stendur beint aftaná her í Hebrearabrævinum 12, at víkja vit frá náði Guds, hvat hendir tá? Jú, hann sigur: "Síggið til, at eingin víkur frá náði Guds, at eingin beisk rót veksur upp og ger skaða, og mong verða dálkað av henni. Og tí var tað, at eg bað Harran um at geva mær sigur yvir og fría meg frá at vera beiskur og harður, enntá ímóti teimum, sum eg hevði størst grund at vera beiskur ímóti, í staðin fyri at fyrigeva. Og tað var akkurát sum tá ið Harrin lærdi meg tað, at signingin floymdi inn aftur í lívið. Eg kundi elska tey, sum høvdu svikið meg. Ja. Og eg kundi elska tey, sum kanska minst elskalig vóru. Ja. Tað hevur verið ein veldigur sigur í mínum lívi. Hevur borið meg uppi til dagin í dag. Ja. Eitt annað, sum eg hugsi um, er, tíðin, hon gongur undan hjá okkum. Ja. Men eg hugsi um ein spurning. Ofta, nógv, viss man hyggur yvir salin her, so er nógv fólk í besta aldri, mitt í karrieruni. Uppala børn, bæði smábørn og tannáringar og so víðari. So lesur man ofta í ymiskum bókum, serliga um leiðslu, at viss tú ætlar at hava eitt gott lív, so skalt tú hugsa nokk so tíðliga um, hvat tú ynskir, at fólk skulu siga við tína jarðarferð. Tað er eitt sovorðið prinsipp. Men eg haldi, at tað er ein nógv betri og djúpri spurningur at spyrja. Og tað er, hvat hevði tú ynskt, at fyrstu orð Jesusar vóru til tín, tá tú ert komin yvir um? Og eg veit, at Jesus sigur, tá vit koma heim: "Takk, tú góði og trúgvi tænari." Tað sigur hann sjálvur. Ja. Men tað er meira sort, eg síggi tað meira sum eitt so generelt nakað. Men so síggi eg fyri mær, at hann kemur nær, hann kanska tekur um andlitið á okkum, og nú er tað persónligt. Ja. Nú fer Jesus at siga síni fyrstu orð við pápan, tá tú kemur inn. Eg havi ofta hugsað um hasa løtuna, tá eg fari at síggja Jesus andlit til andlit. Og eg havi elskað Daniels bók. Eg elski Daniel profet. Tvær ferðir í Daniels bók sigur Mikael eingilin við hann: "Daniel, tú stórliga elskaði maður. Eg hevði verið ómetaliga glaður, um eg hoyrdi Harran Jesus siga við meg: Zacharias, tú stórliga elskaði maður." Ikki bara tí, at eg eri hansara barn, tí hann elskar okkum øll líka, sum tí vit eru børn hansara, men tí at eg royndi eftir førimuni sum tænari hansara eisini at toknast honum og hoyra hann siga hesi orðini: "Zacharias, tú stórliga elskaði maður", ella: "Far inn í gleði mína. Tú hevur verið trúgvur í tí lítla, og nú seti eg teg til tað stóra." Eina veldiga tænastu, sum hann hevur fyri okkum í ævinleikanum, hvar vit skulu tæna honum betri og longri, ja, í allar ævir, betri enn vit nakrantíð hava tænt honum her. Og her hugsi eg um hetta her, at onkur hevur sagt, at tað eru tríggjar føðingar. Vit verða fødd inn í skapanarverk Guds. So verða vit fødd av nýggjum inn í ríki Guds. Ja. Men so sigur onkur, at, men deyðin, tá ið vit doyggja. Og eg haldi, vit kunnu vera samd um, at 100% av okkum, sum eru her, fara at doyggja ein dag, hvis Harrin ikki kemur aftur áðrenn. Ja. Tað er tann triðja føðingin inn í nærveru Guds. Ja. Og so sigur pápi, at vit skulu hava eina nýggja tænastu. Ja. Vil tað so siga tað sama sum, at tá ið vit eru deyð, so er tað ikki liðugt? Tá skal hann byrja. Ja, ja. Tá byrjar tað. Tá fara vit í dýrdarlikami, Ja. óavmarkað av tíð og stað, og at virka fyri hann, vera send higar og hagar, kanska í universinum til klótur og verðir og býir og mannamúgvur at tæna honum sum aldri fyrr her á hesari jørðini sum forgongur. So himmalin er meira enn at bara standa við hendurnar uppi og syngja lovsang. Ja, tað er sikkurt. Amen. Tá fara vit. Tað er ikki at siga amen til at her. Takk. So himmalin er ein nógv størri dimensjón enn vit heila tikið kunnu hugsa okkum. Nettupp. Tað verður fantastiskt. Ja. So hugsi eg til endan. Eg ætli eisini at fáa pápa at enda og biðja fyri samkomuni. Tað vil eg gera. Men hugsi um, prædikarin hevur allan vegin ígjøgnum hesar mánaðirnar fortalt okkum um sítt lív. Nú kemur hann til endan, og hann sigur: "Míni síðstu ráð til tykkum skulu vera, hugsið um skapara tykkara, ja, og eisini at óttast Harran." Hvørji ráð vilt tú akkurát sum givið okkum, sum enn eru í einum góðum aldri, sum vit enda? Ja, eg vildi fyrst og fremst givið tykkum tey ráð, sum eg segði, høvdu so nógva tíð í mínum lívi, at læra Harran at kenna, ikki bara sum frelsara, men sum ein persónligan vin, sum vil umgangast teg um dag, og at elska hesa bók, og at lata hesa bók vera lærubókina og Heilaga Andan læraran, sum opinberar okkum allar hesar stóru sannleikarnar í Guds orði. Sjálvandi er tað avmarkað, hvat vit klára, men míni ráð til tykkum sum yngri familjur við børnum er at hava eitt gott forhold við tykkara børn, ein opinleika, ein natúrligan opinleika, soleiðis sum vit hava havt okkara millum, at vit hava kunnað tosa um, hvat tað skal hava verið, líka til nú, ið tit eru næstan blivin gamlir eisini. Synir mínir, eg eigi fimm. Eg haldi, tað hevur so ómetaliga stóran týdning at hava fortrúligheit og góð viðurskifti við síni børn, líka frá tí at tey eru smá. Og at syrgja fyri, at tey eru 100% viss í, at tú elskar tey. Tú vísir teimum ein óavmarkaðan ella ein markleysan kærleika, men eisini ein fastleika, ein disiplin, sum valdar í heiminum. Eg haldi, at hatta er øgiliga viktigt. Vera fortrúligur við tykkara børn og ikki at tala um við tín hjúnafelaga og at liva saman við Harranum og við hvørjum øðrum. Og eg ivist ikki í, at tað fer at hava stóra signing fyri tykkum og ávirka onnur, sum koma aftan á tykkum. Amen. Eg haldi, vit skulu geva Sakari Sakariasen, pápa mínum, eitt ordiligt klapp. So, viss tey so vilja biðja fyri okkum. Ja. Ja, heilagi Gud og himmalski Faðir, vit venda okkum til tín við endan av hesi løtu, og vit takka tær fyri hendan stóra framíhjárætt, ið tú hevur givið okkum, at kunna tilbiðja teg og tæna tær, ein ævigan Gud og skapara og frelsara, sum vit, sum her eru, kunna prísa og takka henda morgun fyri hvat tú hevur at týða fyri hvønn einstakan av okkum persónliga. Og Harri, eg biði so innarliga fyri hesi samkomu. Eg biði so innarliga fyri hvørjum einstøkum persóni, hvørjum einstøkum hjúnum og hjúnafelaga og børnum, ja, frá tí elsta og til tann yngsta í millum okkum, at tú ríkiliga vilt signa tey, Harri, og at tey læra at kenna tína nærveru, at kenna títt orð og samfelagið við teg, og soleiðis at umgangast teg sum sín persónliga vin og frelsara. Eg takki tær soleiðis fyri alt, tú hevur gjørt fyri hesa samkomu. Og í hesum nýggju ári biði eg teg um, at tú vilt hella tína ríku signing yvir hvønn einstakan teirra. Eg hugsi eisini í samband við tænastuna her og tann nýggja bygningin. Harri og Frelsari, at fyrst og fremst tann andaligi bygningurin má vaksa og gerast sterkur, soleiðis at tá ið tey flyta inn í tann tímiliga bygningin, at tað kann vera navni tínum til dýrd og heiður og æru. Soleiðis leggi eg hvønn einstakan av okkum í hendur tínar, og prísi og takki tær fyri, hvat tú hevur verið fyri meg persónliga og fyri hvønn einstakan av okkum, í Harrans Jesu dýrabara og verdiga navni. Amen.